Nggit pagi aku PJJ dian ah si lepak-lepak ah, si gutul-gutul ah kerina. Enggo pagi ia robah. Kualoken pagi pasanganku e adi enggo mulai ia la gutul, atau kukelengi pagi anakku e adi enggo mulai ia mehamat man bangku. Benarkah cara berpikir ini? Cara berpikir si itawarken Yesus bas berngi enda, pengampunan mendahului perubahan hidup. Yesus tidak menuntut kita berubah lebih dulu. Tapi keleng atena erbanca naik percaya dirinta untuk melihat diri kita dengan cara baru. Keleng ate Yesus me erbanca ngasup kita natap doni enda dengan cara berbeda. Dan penerimaan Tuhan itulah yang memampukan dia nanti pergi ke sinagoge dan membawa persembahan. Berbeda ras ajaran-ajaran si lit si deban. Baba lebe persembahan gelah ngena kam ate Tuhan. Baba lebe si mehuli ku gereja gelah ngena kam ate Dibata. Bujur kam lebe gelah aloken kam bas gereja enda. Tapi berbeda ras Tuhanta. Pengampunan, penerimaan, mendahului perubahan. Itu terjadi juga perbahanan Yesus enda nandangi kerina jelma si nterem. Nandangi ajar-ajar. Ipilih Yesus 12 ajar-ajar labo perbahan ia bujur. Tapi penerimaan Yesuslah erban ajar-ajar ndai akhirna jadi kalak bujur. Mungkin kekelengen Tuhan, adi pernah siban bertolak belakang ras si ajarken Yesus enda, berngi enda me jadi PR-ta. Tanda kita tek man Tuhan. Mari kita belajar. Mengampuni dan menerima lebih dulu adalah kekuatan bagi orang lain untuk memperbaiki kehidupannya. Cinta jauh lebih berperan besar daripada penghakiman. Penerimaan jauh lebih besar daripada penolakan. Kasih sayang jauh lebih berpengaruh daripada benci. Mungkin engkai maka bas negarata enda pe melala kekacauan antar agama. Karena kita lebih sering menuntut orang lain berubah dulu, baru kita menerima mereka. Tapi Tuhanta Yesus Kristus melakukan penerimaan lebih dulu sebelum orang lain bertobat. I bas berngi enda iajuk kita untuk kari doa meditasi. Kehidupan jenis manakah yang kita peragakan selama ini? Apakah kita lebih dulu meminta dunia ini seperti yang kita inginkan? Gereja enda bagi sura-surata 100% maka meriah siakap reh ku je? Atau bagi ukur kerina teman sada perpulungen, sada sektor maka kita meriah ras? Atau lanai lit pandangen pasangenta maka keleng ateta ia? Atau anakta lanai pernah gutul maka ateta jadi taresa? Bukankah itu berbeda dengan apa yang dikerjakan oleh Yesus? Bahwa penerimaan dan cinta selalu mendahului dan menjadi energi bagi perubahan orang lain. Menjadi tantangan iman bagi kita. Percayalah, teklah bahwa Tuhan si sembahndu e bage. Dan akhirnya, betul, semua yang dikerjakan oleh Yesus pada orang kusta ini merubah kehidupannya. E maka nina ndai Yesus, "Ula kataken man kalak si deban." Ini bagian terakhir. "Ula kataken." Sebab doni enda lo kari lit tek bitara beluh pe kita nuri-nuri. Apa kata Yesus? "Tapi ku rumah pertoton kam, tuduhken dirindu man imam. Peragakanlah bahwa engkau sudah dicintai oleh Kristus. Peragakanlah dalam tubuhmu, badanmu, pola hidup hari-harianmu, bahwa engkau pernah merasakan kebaikan Tuhan. Jangan bahas. Ula kataken saja, sebab posisindu sebagai kalak sakit kusta tidak akan memperlancar kesaksianmu, mungkin. Tapi kehadiranndu, perbahanenndu akan mengejutkan dunia. Karena selama ini dia tidak bisa ke gereja, dia tidak bisa ersembah man Tuhan, dia tidak bisa datang ke tengah masyarakat. Sekali enda, apa yang dikatakan orang tidak bisa, kerjakanlah itu. Reh kam ku gereja, kehadiranndu e akan membuktikan bahwa engkau telah disembuhkan oleh Tuhan. Kekelengen Tuhan, tandana kita mengalami encecap keleng ate Dibata, bahwa kita pernah merasakan diterima oleh Tuhan, bahwa kita pernah merasakan ditebus oleh Tuhan, bahwa kita pernah merasakan dicintai, ditemani, dituntun oleh Tuhan. Tuduhken dage bas perbahanenndu tep-tep wari, tandana kam pernah merasa diampuni, ampunilah sesama. Tanda kita pernah merasa diterima, terimalah sesama. Tanda pernah kam angkatken Tuhan, angkatkenlah temanndu. Tanda pernah kam iergaken Tuhan, ergakenlah temanndu. Tanda pernah kam diatai Tuhan, diatailah kalak si deban. Bage me akap kami renungen bas berngi enda. Mudah-mudahan akan menolong kita dalam proses perjalanan hidup kita mulai hari ini ke depan. Ope denga masuk kita ku bas renungen, iajuk kami ka kita mpesikap dirita sekitar 1-2 menit, mari sipesikap inganta, perkundulta kerina, gelah banci kita masuk kepada doa. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si begiken kita i bas berngi enda adalah anugerah terbesar yang kita terima. I ja Tuhan engkelengi kita kerina. Walau kita mungkin tidak mengenal Dia dengan seutuhnya. Kalak sakit kusta, i bas cerita Matius 8 ayat 1 sampai 4, mungkin mewakili kehidupan kita. I ja kita sering menjadi terpojok, sendiri, terasing i bas perjalanan kehidupan. Atau sebaliknya, kita juga bisa berubah sama seperti orang Yahudi yang mengasingkan orang lain, yang menyendirikan orang lain, yang mengkafirkan dan membuat orang lain tampak menjijikkan dan berbahaya. Tapi bas kesempatan enda, Tuhan Yesus mencintai semua orang dalam keterbatasan dan kekurangannya. Cinta Yesuslah yang mengubah kehidupan. Keleng ate Dibata me si mengubah sudut pandang terhadap dirita sendiri, terhadap orang lain, terhadap gereja, terhadap keluarga kita. Bas berngi enda mari si coba untuk merenung sejenak. Apakah kita berada dalam posisi orang-orang yang merasa sendiri dalam perjalanan hidup, tertekan oleh opini-opini, aturan-aturan, atau kebiasaan-kebiasaan si mungkin bertebaran i lingkungenta, i keluarganta, bas masyarakatta? Adi kalak kusta erjimpuh ia man Tuhan, takalna seh ku taneh, merendahkan dirinya setara dengan tanah yang dipijak-pijak orang. Ini merupakan pengakuan tertinggi bahwa kepalaku setara dengan kaki Yesus. Dikune kita bergumul sedekah enda? Apakah yang kita lakukan? Apakah kita juga meletakkan hidup kita berada di bawah kaki Tuhan? Atau kita meletakkan diri kita sendiri menjadi Tuhan bagi diri kita dan mengabaikan Tuhan yang menjadi Raja atas kehidupan kita? Iajak kami kita kentisik merenung, mencermati diri kita, erpalaskan cerita enda. Siapakah kita ini? Kekuatan apa yang kita pakai dalam menjawab tantangan dan persoalan? Serendah hati apakah kita di depan Tuhan? Dan setulus apa kita mengakui kemahabesaran Tuhan? Silakan berdoa. Kekelengen ni Tuhan, kalak si sakit kusta enda begitu tersendirinya di mana-mana, seh maka ndahi Tuhan i tengah jelma si nterem pe la ia pang. Idaramina usur dalan, gelah banci kal ia jumpa ras Tuhan. Ia terpenjara oleh situasi, oleh tanggapan jelma si nterem, oleh opini yang dibangun oleh publik, oleh kebiasaan-kebiasaan si ibangun oleh kalak Jahudi. Tapi kerinduan ras pengarapenna jumpa ras Tuhan erbahanca kerina opini-opini enda tidak menghambat dia. Dia selalu mencari cara, uga gelah banci kal aku erjimpuh i adep-adepen Tuhan. Labo ia sempat memaki semua aturan yang ada di tengah kehidupan Israel. Dia tidak punya kuasa lagi untuk memberontak, menghina aturan-aturan dan sebagainya. Yang bisa dia lakukan adalah mencari cara bertemu dengan Tuhan. Bas kesempatan enda iajak kami ka kita ertoto. Membebaskan diri kita dari hal-hal yang membelenggu dan memfokuskan diri kita untuk berhadapan, bertemu dengan Tuhan. Menggeser hal-hal yang tidak penting untuk dibesar-besarkan. Nadingken perukuren-perukuren si ngambati kita jumpa ras Tuhan, atau tidak membesar-besarkan rasa sakit dan benci terhadap orang-orang yang menghambat, mengecilkan kita dalam perjalanan hidup. Iajak kami kita nginget, dikune lit hambatan. Apakah itu aturan? Apakah itu kebiasaan? Apakah itu orang? Siapa pun mereka. Baba bas pusuhndu ertoto gundari. Pindo gegeh man Tuhan gelah ngasup kita ngalemi. Ngasup kita untuk tidak membesar-besarkan kekurangan, tapi fokus kita untuk menghadap Tuhan. Sekali nari ajak kami kita untuk fokus pada Tuhan, dikune lit kai pe si ngambat kam, apakah bentuk aturan, kebiasaan, tradisi, bahkan orang-orang yang pernah membuat kita merasa sendiri. Angkatken i bas totonta, pindo gegeh man Tuhan, ampuni, merdekalah dari belenggu itu, gelah banci sidahi Tuhan. Silakan berdoa. kekelengen Tuhan, bagi Tuhan Yesus ngaloken kalak sakit kusta, sebelum Dia menyuruh pergi untuk berbuat baik, adalah satu pikiran yang perlu kita pelihara i bas perdalanen geluhta, bahwa pengampunan dan penerimaan adalah kekuatan untuk menjalani hidup, untuk membawa perubahan dalam kehidupan, bahkan menjadi energi ketika kita mau menyaksikan kebaikan Tuhan. Bas berngi enda ajak kami kita kerina ertoto, siapakah mereka yang akan kita terima dan kita ampuni? Karena mereka membutuhkan kasih sayang, keleng ateta menjadi kekuatan energi, daya dorong bagi mereka untuk melakukan pembaruan hidup. Siapa pun mereka, banci sibelasken gelarna man Tuhan. Apakah mereka pasangan kita, anakta, temanta, sada erdahin, sada perpulungen? Belasken gelarna man Tuhan dan minta kekuatan man Tuhan, gelah i bas wari enda ku pudi kita mampu melakukan pembaharuan dengan cara lebih dulu memberi mereka kasih sayang dan cinta, penerimaan dan pengampunan yang merupakan kekuatan terbesar bagi proses pembaharuan hidup. Silakan berdoa. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. O Tuhan Bapa kami, enggo angkatken kami pertoton kami bas pusuh kami nari kal, o Tuhan. IdahNdu kecibal kegeluhen kami anak-anakNdu, si mungkin selama enda menjalani perjalanan hidup kami merasa sendiri, dingen iperjuangken kami erbage dalan engkelini geluh kami. Bapa si ni Surga, bujur Bapa i bas berngi enda idah kami, maka Kam kepe Dibata si erkeleng ate man kami, ketika kami tidak mengenal Tuhan dengan sempurna, ketika kami sendiri, tupung pemindon kami pe la eteh kami uga ncibalkenca. Tuhan, berngi enda ngaku kami, maka Kam ngenca Raja si dem alu keleng ate, si la ersibar nandangi kerina jelma. Adi kalak kusta si la nandai Kam pe, Tuhan, ipepalemNdu. Mindo kami berngi enda, o Tuhan, dikune lit kami anak-anakNdu si ikut bas kebaktin enda, sedang merasa sendiri dan merasa sakit, merasa terbuang, merasa tersingkir dari kehidupan. Tuhan, dahilah kami ku bas ingan kami si sada, ku bas ingan kami tersembunyi. Dudurken tanNdu si melias, o Tuhan. Aloken kami, amin gia doni enda mungkin erpengulak. Dahilah kami, Tuhan, amin gia mungkin doni enda menghindari kami. Dudurken tanNdu si melias, amin gia doni enda kadang nilahken kami dari semua bentuk sentuhan dan jamahan yang berarti. Merincuh kami, o Tuhan, pengalaman pengampunan dan penerimaan enda tidak hanya dialami oleh orang sakit kusta i bas Alkitab, tapi menjadi pengalaman rohani kami, gelah kami pe menjadi pribadi yang jauh lebih mampu mengampuni dan menerima orang lain. Enggo ibelasken kami pertoton kami, o Tuhan, komitmen kami berngi enda. Bagi Tuhan enggo ngaloken ras engkelengi kami, kami juga akan membawa pengampunan dan penerimaan bagi orang lain. Ibenaken kami kari bas jabu kami, i bas pasangan kami, anak-anak kami, jenari terdauhen ibaba kami kari man jelma si nterem. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami naksiken kerina kiniulinndu si enggo ijujurken Kam man kami, gelah jelma si deban pe tambah ka gegehna maba kiniulin erkiteken kiniulin si isehken kami ka man bana. Bapa si ni Surga, bas berngi enda ertoto kami secara khusus. Ibegi kami beritana, Bapa, serayanndu kekelen kami, orang tua kami Nande Wahyu. Enggo ia ras Kam genduari i bas rumahndu si badia. Ajari kami, o Tuhan, ngantusi rahasia kegeluhen si ibereken Kam, bahwa orang tua kekelen kami enda adalah milik Tuhan sepenuhnya. Subuk ia nggeluh, bage pe subuk ia gundari ras Kam. Janjindu ngatakenca, maka kai pe la lit i bas doni enda si ngasup mbalengi keleng ate Tuhan ras jelma. Amin gia mundu-undu deleng-deleng tah miser uruk-uruk pe, maka keleng ate Tuhan la pernah erleka ras kami. Ajar kami tek, Tuhan, maka nande kami enda genduari tading i bas rumahndu si badia, kundul i bas ampunndu si mulia. Dia bukan ibu yang menderita, justru menjadi ibu yang sedang berbahagia i bas perlindungan Tuhan i surga. Man keluarga si tading, o Tuhan, ertoto kami gelah bereken Kam gegeh. Isi pusuhna alu kata ras kepentarenndu, maka nande kami enda labo pernah nadingken kami. Justru dia menjadi orang yang selalu menunggu kami. Ajari anak-anak si itadingken ras bapa, bahwa mereka bukan orang yang sial. Mbarenda pe anak-anak itimai nande enda reh ku doni enda. Janah genduari pe nande kami ndai ertima, gelah jumpa ka kami pagi i bas kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus, si ndigan pe lanai sirang i bas kegeluhen si kekal. Bere pengarapen si teguh man keluarga, bahwa alamat nande kami enda cukup jelas. Labo ia berkat mampa-mampa, labo ia bene la erturi-turin. Alamatna adalah i surga rumah Bapa. Janah kerina kami anakna meteh ja inganna erpalasken kiniteken. banci itepet kami e erkiteken Tuhan Dibata kami seri ras nande kami, janah bas masana pagi jumpa kami i bas kegeluhen si ndigan pe lanai sirang. Ngarapken kami tetap pengapulndu alu erbage cara, ringan i bas pusuh keluarga si genduari erceda ate. Rencana Bapa pagi berkat Medan nari, janah pagi berkat langsung ku Tiga Binanga. Sampatindu kerina keluarga, sangkap geluh anak beru, kade-kade ras perpulungen si ngaturken dahin enda. Gia kurang pertunduh berngi enda Tuhan, sehat-sehatlah kerina keluarga. Gelah tetap banci ituduhken kami kehamaten ras keleng ate kami man nande kami serayandu. Iujungi kami kebaktin enda Tuhan alu dem pengarapen. I bas mentasi berngi si gelap enda, bereken terangndu ku bas pusuh kami. I bas kami istirahat ngadi-ngadi, tetap Tuhan erdahin jagai kami. I bas tunduh mata kami, tetap Tuhan keke engkelini dingen mereken si mehuli man kami. Gelah pagi Tuhan medak kami alu gegeh kesehaten si mbaru. Idahiken kami ka si ngena atendu. Endam pertoton kami Bapa, reh kami bandu. I bas gelar Yesus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami, ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeladana. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata Bapanta si mada kuasa, ipepalerna me kemalemen ate man bandu bagi lau maler. Isuruhna dalan keke nepet nahendu. Iberena kesangapen nepet kam bagi galumbang ngayaki tepi lawit. Ia kap Bapanta si masu-masu kam seh rasa lalap. Amin.